Úder. Tak, prstí, tu kontrola ruky, úder. Jemne, aby si sa nezranil. Raz, úder do helmy. Raz, dva, tri. Ťahanie za vlasy, kontrola ruky. Úder, raz, dva, tri. Ruky pred sebou. Ruky voľné nie sú. Tak, ty úder. Raz, dva, tri. Dobre, ešte raz držanie za vlasy. Raz, dva, tri. Chytenie za vlasy. Kontrola ruky, úder. Raz, dva, tri. Oboručné držanie. Úder. Raz, dva, tri. Striedam. Raz, dva, tri. Raz jedna, raz druhá. Raz, dva, tri. OK. Úder, bum. Super robota. Kontrola ruky. Raz, dva, tri. Držanie za pečko. Kontrola ruky, úder. Bum. Cez ruky chytíme. Tak, ty úder. Raz, dva, tri. Držanie za vlasy. Kontrola ruky. A úder. Raz, dva, tri. Dobre. Ideme. Ruky sú voľné. Ruky úder. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Kontrola. Raz, dva, tri. A chytí ťa cez ruky. Nájdeš stehno. Bum. Tri údery. Raz, dva, tri. Kontroluješ ruku jednou rukou, druhou udíraš. Áno, a druhá udíraš. Naopak, tak. Musíš kontroluj ruku. Čup. Druhá ruka, šup. Bam. OK, ruky pred sebou.